Шьыжьбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан фырхаҵарала иҭахаз Тҟәарчал иалҵызи Мрагыларахьтәи афронт ахԥатәи аполк аибашьцәеи рҭынхацәа «Аиааиразы» амедал ранеишьеит. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рмацәаз иҭакыз Тҟәарчалааи аӷа изымгацыз Очамчыра араион ақыҭақәеи рҿы инхоз изларылшоз ала афронт иацхраауан, еибашьуан. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала урҭ амш хьанҭақәа раан иҭахаз 155-ҩык иранашьан «Аиааиразы» амедал. Арратә ҳамҭақәа иҭахаз рҭынхацәа рнапаҿы ириҭеит атәыла ахада. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, иагьа аамҭа царгьы, аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз афырхацәа хашҭра шрықәым. Иҟазаат ҭынч ԥсҭазаара, иҟазаат уаҩы аҭагылазаашьа, ҳамҭақәа, аџьаус азыҳәан, ҳажәлар, аус зуа, аҳәынҭқарра зыхьчо, идҳаркыртә еиԥш, ҳрыдныҳәалартә еиԥш аамҭа. Дара аибашьраан иҭахаз, зыԥсы ақәызҵаз, хашҭра рықәымзааит. Иҭахаз рҭынхацәа иазгәарҭеит рыхшареи урҭ рҩызцәеи рфырхаҵареи иабзоураны аиааира агара шалыршахаз. Сара Минаиа Гәында, Минаиа Беслан иан соуп. Сашьагьы иаргьы Кәтол ажәылара ҟалоит ҳәа анырҳәа, убрахь ицеит, асааҭ 10 рзын адырҩаҽны, ауха ианцаз адырҩаҽны асааҭ 10 рзын еицҭахеит сашьагьы иаргьы. Аибашьраан иҭахеит Нанули Матуа-ԥҳа лашьцәа ҩыџьа. Аешьеи аиҳәшьеи змоу ирдыруеит уи шаҟа ицәгьоу, аешьа ицәыӡра, аиҳәшьа лцәыӡра. Убри аҟынтә егьа аамҭа царгьы, аешьа убри иара илашаны ишыҟаз абас, рыԥсҭазаараҿ ишыҟаз абас са сгәаҵаҿ иаанхеит, убырҭ рыԥсы ҭоушәоуп сара иахьагьы сшазхәыцуа. Избанзар, дара ззықәԥоз, дара рхы зқәырҵаз иахьатәи ҳаԥсадгьыл ахы иақәиҭуп, ихьыԥшыму ҳәынҭқарроуп, абри аҟынтәи сара урҭ ԥсуп ҳәа исыԥхьаӡаӡом. Дара рымацара ракәӡам, убарҭ ирывагылан еибашьуазгьы, урҭгьы иԥсӡам иахьа, избанзар, иахьа ргәалашәараҿ иҟоуп ҳажәлар. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынҷкәын 13 рзы 30 шықәса ахыҵуеит амилаҭ хақәиҭратә қәԥара иалиааз Аԥсны Жәлар Рфорум аидгылара. Уи аԥҵареи, ҳҳәынҭқарра ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рҟны инанагӡаз ароли ртәы ҳкорреспондент Амра Зарандиаԥҳа лынҵамҭаҿы. Ԥхынҷкәын мза 13, 1988 шықәсазы Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит адемократиатә ауаажәларра аполитикатә еиҿкаара аидгылара раԥхьаӡатәи аԥҵаратә еизара ду. Уи ахантәаҩыс далхын ашәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа. Аԥсны Жәлар Рфорум шьаҭас иаиуит амилаҭ хақәиҭратә қәԥараҿы Аԥсны иамаз аԥышәа, хықәкысгьы иаман ауаажәларра реидкылара. Аиҿкаара аԥҟаԥҵеи апрограмматә документқәеи шьақәдыргылон иара аусура ахырхарҭа хадақәа. Ус еиԥш иҟаз аус хада ахьыԥшымразы ақәԥара акәын. Аԥсны апатриоттә мчқәа реидкылараҿы акрызҵазкуа анырра ҟанаҵеит 130-ҩык аԥсуа интеллигенциеи ауаажәларра рхаҭарнакцәеи СССР иреиҳаӡоу аполитикатә напхгара ашҟа 1977 шықәсазы рнапы зҵаҩны ирышьҭыз аҭоурыхтә ҵак змаз ашәҟәы. Қырҭтәыла анапхгара иформалтәымыз аиҿкаарақәеи имҩаԥыргоз аполитика Аԥсни Қырҭтәылеи ирыбжьаз аҳәынҭқарра азинтә еизыҟазаашьақәа еиԥырҟьон. Убри аҭагылазаашьаҿы аполитикатә еиҿкаара Аԥсны Жәлар Рфорум аидгылара имҩаԥнагеит акыр ауснагӡатәқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан адипломатиатә ҟазшьа змазгьы. Жәлар Рфорум аусура ахырхарҭа хадақәа ируакны иҟан Нхыҵ Кавказтәи аиашьаратә жәларқәа руаажәларра аполитикатә еиҿкаарақәеи Аԥсны жәлари реимадара арыӷәӷәара. Аԥсны Жәлар Рфорум ацхыраара ду анаҭон еицырдыруа ҳтәыла акультура аусзуҩ Нодар Ҷанба напхгара ззиуаз Аԥсны арҿиаратә ҿар реидгыла. Уи аиҿкаара иалазықәгылон усҟан ҳреспубликаҿы аполитикатә, акультуратә, асоциалтә усхкқәа рҿы иҟаз аҭагылазаашьа шьаҭанкыла аԥсахразы. 1989 шықәсазы Жәлар Рфорум аԥшьгарала имҩаԥысит Лыхнытәи аизара ду. Аизараҿы афорум анапхгара рнапынҵала уи алахәыла Владимир Занҭариа даԥхьеит абызшәеи алитературеи аҭоурыхи ринститут аусзуҩцәа Станислав Лакобеи Сергеи Шамбеи иаздырхиаз ааԥхьара апроект. Уаҟа СССР иреиҳаӡоу аполитикатә напхгарахь адҵа ҟаҵан 1931 шықәсанӡа Аԥсны иамаз астатус азырхынҳәразы. Уи адгылара арҭеит аизара иалахәыз зегьы. Аизараҿы ирыдкылаз ааԥхьара рнапы аҵарҩит апартиа Аԥснытәи аобком актәи амаӡаныҟәгаҩ Борис Адлеиба хадара ззиуаз ҳтәыла анапхгара ахаҭарнакцәа. Аԥсны жәлар рфорум аԥҵоижьҭеи шықәсык ааҵхьаны аҭыҵра иалагеит аиҿкаареи ихьыԥшым акьыԥхьтә ҭыжьымҭақәа «Аидгылареи Единениеи». Урҭ ирхагыланы еицырдыруа апублицистцәа Геннади Аламиеи Николаи Џьонуеи. Афорум апрезидиум ацхыраарала дара ирылшеит Аԥсны жәлар зыргәамҵуаз апроблемақәа жәпакы агазеҭ адаҟьақәа рҿы рылацәажәара. Убри аамҭазы Гәдоуҭатәи араионтә газеҭ «Бзыԥ» имҩаԥнагон афорум аидеиақәа раларҵәаразы апропагандатә ус. 1990 шықәсазы Москва иаатит зхатә ҳәынҭқарра змам амилаҭ ҳәынҭқарра, амилаҭ территориалтә еиҿкаарақәеи ажәларқәеи рхаҭарнакцәа актәи реизара ду. Аԥсны жәлар рфорум апрезидиум ахьӡала уи иалахәын Зураб Ачба, Валери Кәарҷиа уҳәа егьырҭгьы. Аизара ду аҿы ажәахә хада ҟаиҵеит афорум ахаҭарнак Вахтанг Қьецба. 1990 шықәса аԥхынҷкәын 24 рзы апарламент аиҳарак рыбжьы ҭирала Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет апрезидиум ахантәаҩыс далырхуеит Владислав Арӡынба. Уи инаркны Аԥсны жәлар рхатә зинқәа рзы рықәԥара апарламент ахь ииасуеит. Қырҭтәылатәи ауаажәларра аполитикатә партиақәеи аиҿкаарақәеи Асовет Еидгыла еилазаара иалҵырц имҩаԥыргоз ауснагӡатәқәа аԥсуа жәлар рполитикатә, рҳәынҭқарратә ҭагылазаашьа ашәарҭара иҭанаргылон. Убри аҟынтә Аԥсны анапхгара ахаҭарнакцәеи аидгылара аԥхьагылаҩцәеи ҳмилаҭ аӡәыкны еидгыларц азы аусура ду мҩаԥыргон. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, афорум алахәылацәа аԥсадгьыл ахьчаразы игылеит. Аибашьра ашьҭахь ахақәиҭреи ахьыԥшымреи зауз Аԥсны ауаажәларра ԥхьаҟатәи рԥеиԥш рнапы ианырҵеит закәанла иалху аҳәынҭқарра амчрақәа. Амра Зарандиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аекономика аминистрра еиҿкаауижьҭеи иҵит 25 шықәса. Арҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟа ишԥаҿиоз аекономика аминистрра? Иарбан проектқәоу зеиҿкаара алыршахаз, иарбан уадаҩрақәоу ирԥылоз? Аекономикаҿы иара аҿы аҭҵаарадырра ҭыԥс иааннакылозеи? Абарҭ азҵаарақәа рҭак ҟарҵеит имҩаԥысыз анаука-практикатә конференциаҿы. Уи иалахәын Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аҭҵаарадырра аусзуҩцәа, аекономика аминистрра ахаҭарнакцәа. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Анаука-практикатә конференциа ааиртит Аԥсны аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба. Уи иааркьаҿны дазааҭгылеит апресс-конференциа ахықәкы хадақәа ишыруаку, ҳтәыла аекономика ашьҭыхразы арҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟа имҩаԥго аусуреи аԥхьаҟатәи апланқәа рылацәажәара. Ари аус иазааԥсахьоу ауаа рԥышәа рымдара. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аконференциахь инаишьҭыз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Адгәыр Лышәба. Министерство экономики является одним из ключевых звеньев в системе государственного устройства. В отличие от многих стран, возникших на постсоветском пространстве после распада СССР, кровопролитная Отечественная война и послевоенная разруха, последующая экономическая блокада и иные формы давления на молодую страну, находящуюся на этапе своего становления, создали в своё время не самые лучшие условия для старта нашей собственной экономики. Тем не менее, нам удалось экономически выжить и состояться. И теперь наша задача не останавливаться и наращивать темпы своего экономического развития, а также повышать уровень благосостояния наших граждан. Аԥсны Ахада иусԥҟа инақәыршәаны ԥхынҷкәын 12 иара аминистрра анаԥҵаз амш, аекономика аусзуҩ имш ныҳәаны ишьақәырӷәӷәоуп. Имҩаԥысыз анаука-практикатә конференциа иалахәын 25 шықәса рыҩныҵҟа ҳтәыла аекономика аминистрра ашьақәгылареи аҿиареи знапы рылакыз анапхгаҩцәа. Аԥсны аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба даԥхьеит ҳтәыла аекономика раԥхьатәи министрс иҟаз Даур Барганџьиа иааишьҭыз адныҳәаларатә шәҟәы. Аекономикаҿы аҭҵаарадырра иааннакыло аҭыԥ атәы иазааҭгылеит анаука аусзуҩцәа. Иахьатәи абри анаука-практикатә конференциа даҽа ҵакыкгьы аман избоит сара. 2015 шықәса раахыс академиа асистемаҿы еиҿкаауп аинститут ҿыц, аинститут хьӡыс иамоуп аекономикеи азини ринститут. Сара сгәанала, абри аусеицура, аҳәынҭқарраҿ иҟоу аструктурақәа, аминистррақәа, убарҭи аҭҵаарадырратә институтқәеи, иара аекономика азини ринститут адагьы, егьырҭ академиа аструктураҿ иҟоу аинститутқәеи ҳара Аԥсны аминистррақәа иҟоу русеицура даара иаҭахны избоит сара иахьа ҳҳәынҭқарраҿы. Ари аминистрра, аекономика аминистрра 25 шықәса иахьа иахыҵуазар, ҳара ҳколлектив Аҟәатәи иаарту аинститут иахыҵуеит 22 шықәса аус аауазар аахыс анаука аганахьала. Иҭҳажьит ашәҟәқәа, ақыҭанхамҩа, аекономика иазку ашәҟәқәа, 22 ашәҟәқәа, брошиураӡам, ашәҟә дуқәа. Ари, ҳәарас иаҭахузеи, ҳарҵаҩцәа, ҳнаука усзуҩцәа ирыбзоуроуп. Убри инаҷыданы, ҳара иҳамоуп ҩыџьа аспирантцәа, иахьынӡаҳалшо ала, ҳколлектив абри аԥсуа економика иацхраауеит. Аконференциаҿы дықәгылеит еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы ҩынтә аекономика министрс иҟаз Константин Ҭыжәба. Аинвестициатә программақәа аус рыдулара, аҳәынҭқарратә обиектқәа ииашаны априватизациа рзура, абизнес-планқәа, абизнес-проектқәа раԥҵара уҳәа егьырҭ азҵаарақәа ӡбатәны аекономика аминистр аҿаԥхьа ишышьҭаз атәы иҳәеит Константин Ҭыжәба. Хочу отметить роль Владислава Григорьевича Ардзинба в тот период, который буквально стоял у истоков экономики. Его волновали вопросы уже тогда, вопросы минимального пенсионного обеспечения наших граждан. Его волновали вопросы потребительской корзины. Также Владислав Григорьевич был сторонником либерализации экономики. Мы хотели создать собственников, абхазских собственников, прообраз будущего среднего класса в Абхазии. Для этого мы запустили процесс приватизации, и мы смогли сделать так, чтобы были приватизированы мелкие и средние объекты торговли и быта и услуг. 25 шықәса раԥхьа ихацыркыз апроектқәа акыр иахьагьы аус руеит. Иҟоуп хыԥхьаӡара рацәала апроект ҿыцқәагьы. Аԥсны аекономика аминистрра аԥхьаҟагьы иазԥхьагәанаҭоит атәыла аекономика ашьҭыхра алзыршо апланқәа рацәаны. Дениза Гергиаԥҳа, Асҭамаз Чкәан, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны жәлар рпоет, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа ахантәаҩы, академик, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт алитература ҟәша аиҳабы Мушьни Лашәриа ииубилеи азгәаҭара иазкыз аусмҩаԥгатәқәа ирыцҵан. Убас Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҿы имҩаԥысит ашәҟәыҩҩы идунеи захьӡу ацәыргақәҵа. Уи еиднакылеит арҿиаҩы икалам иҵыҵхьоу аусумҭа хатәрақәа. Убасгьы асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа апоет иусумҭақәа рыла иаԥиҵаз аиллиустрациақәа. Иазгәаҭатәуп аусмҩаԥгатә аҿы ишӡыргаз апоет иажәеинраалоу ироман «Аџьынџь» урысшәала. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны жәлар рпоет, аиҭагаҩ, аҵарауаҩ Мушьни Лашәриа икалам иҵыҵыз иажәеинраалоу ароман «Аџьынџь» аԥсуа литература иаланагалеит акыр зҵазкуа ҩымҭа дуны. «Аџьынџь» ари Мушьни Лашәриа 10 шықәса инареиҳаны ихы-игәы азышьҭны аус здиулоз, ибаҩхатәра ссир здиҵоз аԥҵамҭоуп. Арҿиаҩы изы ҳамҭа духеит аханатә аԥсуа бызшәала иҩыз иусумҭа аурыс бызшәахь аиагара ахьалыршахаз. Аҩымҭа урысшәала еилырцәажәеит Наталиа Ванханен. Лара уи аиҭагара ҩышықәса инарзынаԥшуа даҿын. Ароман «Аџьынџь» ҭыҵит 2008 шықәса рзы, 10 шықәса раԥхьа. Арҭ ашықәсқәа рзы аԥхьаҩцәа ирылаҵәеит, аха сынтәа иҟалеит даҽа гәырӷьара хҭыск, еицырдыруа аиҭагаҩ, апоет Наталиа Ванханен илабзоураны ароман еиҭаган аурыс бызшәахьы «Отчизна». Мушьни Таиа-иԥа, даҽазнык ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, ашықәс рацәа, ақәҿиара. Ароман иазеиӷьаҳшьоит еиуеиԥшым абызшәақәа рышҟа ииаргарц. Аԥхьаҩцәа миллионла еизҳаларц. Апоет иаԥҵамҭа аҟазара ҳарак аныԥшуеит, уи аамҭас иаҵанакуеит 1990 шықәса инаркны 1993 шықәсанӡа. Аҩымҭа хшыҩҵак хадақәа иреиуоуп ҳтәыла азы иуадаҩыз ашықәсқәа раан иахнагаз ашьаарҵәыратә хҭысқәа рыхьанҭара, аԥсадгьыл ахьчареи аиқәырхареи лахьынҵас изауз дара ажәлар шракәу. Абри аамҭазгьы иалкаауп ахҭысқәа иқәдыргылоз аԥхьагылаҩцәа. Ароман аҿы изааҭгылоу ахҭысқәа мҩаԥысуеит Аԥсны, Қырҭтәыла, Нхыҵ Кавказ, Урыстәыла. Арҿиамҭаҿ ҟазарала еилагӡоуп алирикеи аепоси, алирикеи асахьаркыратә публицистикеи. Аусмҩаԥгатә аҿы иқәгылоз иазгәарҭон 21 хы змоу Мушьни Лашәриа иусумҭацәа ҳәа аҟаимаҭқәа аҵак ду шрымоу. Мушьни Таиа-иԥа «Аџьынџь» иажәеинраалоу ароман напылаҩырак саԥхьахьан, ианҭыҵгьы даҽазнык саԥхьеит, даҽазнык урысшәала сзаԥхьогьы ус агәаанагара сыман. Аха ус егьа иҟазаргьы игәасҭап сҳәан, ҭыԥқәак аалхны саԥхьап ҳәа амҽыша сахьылатәаз, сзаҟәымҵӡакәа уаанӡа аԥхьара саҿын. Избан акәзар, аԥсуаа ҳжәытә, ҳҿатә аибашьра, аибашьра аԥхьа иҟаз амҳаџьырра, иеиуеиԥшым апериодқәа ирзааҭгыланы миллионла ауаа аԥхьаратәы ҭагылазаашьа ҟалеит. Мушьни Таиович даара зхәыцра ҳараку, иҵаулоу, хара иԥшоу уаҩуп. Ахьӡ имоу жәлар рпоет ҳәа ахьӡ дуӡӡа даԥсоуп. Иахьа ирҿиамҭақәа ажәлар рҿы инеихьеит, ибзиа ирбоит. Ароман аҩра уадаҩуп, иара жәеинраала иҩу ироман аԥсуа ҭоурых аҿы, алитература ҭоурых аҿы иаанхоит. Сгәы иаанагоит, Мушьни Таиа-иԥа зыԥсы шҭоу иклассикхаз дреиуоуп. Мушьни Лашәриа ииубилеи иазкны еиҿкааз ацәыргақәҵа еиднакылеит жәлар рпоет еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иаԥиҵаз аусумҭақәа. Иара убас ицәыргақәҵан иҩымҭақәа рыла асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа иаԥиҵаз асахьақәа. Аиҭакра аӡбахә ҳҳәеит убас Баҭал Џьапуа ашәҟәы иацу исахьақәа, изныкымкәа, иҩынтәымкәа, акы, Аџьынџь, егьи Ахьтәы осцәа, ааигәа аԥсышәала иҭыҵыз урысшәалагьы иҭыҵран иҟоу Ашаеҵәа, убарҭ зегьы абас ихьыԥсараха, хашҭра зқәым абарҭ асахьақәа ирыцызҵаз Баҭал Џьапуа иоуп. Ацәыргақәҵа аҭааҩцәа ахәаԥшырц рылшон апоет инысымҩа аазырԥшуа еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иҭыхыз афотоҭыхымҭақәа. Амра Зарандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Убасгьы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы имҩаԥысит Мушьни Лашәриа 80 шықәса ихыҵра иазкыз аныҳәатә хәылԥазы. Уи иаҭааит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, аԥыза-министр Валери Бганба, Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, еиуеиԥшым аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа, ауаажәларра. Ахәылԥазаҿы иқәгылаз инаҵшьны иазгәарҭеит Мушьни Лашәриа аԥсуа литератураҿы илагала шырацәоу, иара ибаҩхатәра иабзоураны амилаҭтә литература акыр ишхаҭәааз. Аусмҩаԥгатәаҿы аиубилиар изеиӷьаршьеит аринахысгьы аԥхьаҩцәа зыргәырӷьашала аҩымҭақәа ԥиҵаларц. Уи азы ҳарҿиаратә гәацԥыҳәара еснагь имазарц. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада, ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ҳасасцәа, ҳинтеллигенциа, ҳажәлар рдоуҳатә ԥсҭазаара еихсыӷьра азымҭо, ԥхьаҟа изго хыҵхырҭан иҟан, иагьаанхоит ҳмилаҭтә литература. Ҭоурыхтә аамҭа ԥҵәахак иалагӡаны ҳаԥсуа литература иалшеит шәышықәсалатәи арҿиаратә ԥышәа змоу алитературақәа рыҩаӡара аҟынӡа ашьҭыҵра. Иалукаартә иҟоуп 20-тәи, 30-тәи, 50-тәи, 60-тәи ашықәсқәа раан уи зызкылсыз асахьаркыратә стилистикатә лыҵшәақәа рҵакы, иара зны иааз аамҭа иацназго аихьӡарақәа. Аха ҷыдалагьы, 60-тәи, 70-тәи ашықәсқәа раан ауаҩы иҩныҵҟатәи иԥсихологиатә дунеи амаӡақәа рцәыргараҿы амилаҭтә поезиа, проза иаадыртит адаҟьа ҿыцқәа, еихыргеит ашьаҿаӷьеҩқәа, ирызҳауеит, еиҵагылоит, асахьаркыратә жанр хадақәа рҿы қәҿиарала рыҽԥыршәоит аҟазацәа рабиԥара ҿыц. Хрушьов ихаантәи аԥсасира аӡыхь ҿыцқәа ахьышьҭра рзылнахуеит аԥсуа доуҳатә ԥсҭазаараҿы. Абри аамҭазы Баграт Шьынқәба апоезиаҿ ӷәӷәала ирцәқәырԥаз аиҭакратә процесс, ахыԥша ӷәӷәа знырыз, алирикатә субиективтә дунеидкылашьа амҽхак акырӡа изырҭбааз, иналукааша арҿиаратә хаҭараны дцәырҵуеит Мушьни Лашәриа. Уи иажәа, иҳәоу, иинтонациа, илирикатә цәалашәарақәа рымч ҩашьара рықәым, атрадициатә ԥышәеи зхатәы рҿиаратә индивидуалреи еинрааланы еилыхха иаазырԥшуа аԥсуа лирикцәа рполифониатә бжьырацәараҿы. Ҳаиубилиар ԥсхьаҵуеит, алабашьа ааныскылоит ҳәа игәы иҭаӡам. Ирҿиаратә гәацԥыҳәара амҩа ҿыцқәа изаанартуеит ԥхьаҟатәи аихьӡарақәа рышҟа. Гәык-ԥсыкала идаҳныҳәалап аиубилеитә рыцхә нага, изеиӷьаҳшьап агәамч ӷәӷәа, гәыӷреи рҿиаратә гәаҭеиреи згым агәалаҟара. Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа ииубилеи иазкыз аныҳәатә хәылԥазы аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшыр шәылшоит иааиуа ҳдырраҭарақәа руак аҿы. Тҟәарчал ҳақалақь аҿы бџьарла ақәылара мҩаԥгоуп. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура изланацҳауала, ԥхынҷкәын 12, 10 сааҭки 15 минуҭи рзеиԥш Тҟәарчалтәи амилициа араион ҟәша аҷаԥшьаратә хәҭахьы ҭелла адырра ҟаҵан, ацхыраара лассы амашьына џьоукы бџьарла рҽеибыҭаны иақәлеит ҳәа. Уахь инеиз аҭҵааратә оперативтә гәыԥ ишьақәнаргылеит идырым хҩык автомашьына ВАЗ 2107-ла бџьарла еиқәных асабрадақәа рҿаҵаны ақәылара мҩаԥыргеит. Уи иалҵшәаны 1 380 000 мааҭ аԥара ӷьычны ибналеит. Ари афакт ала Тҟәарчалтәи амилициа ҟәша аҭҵааратә гәыԥ ашьауӷатә ус хацнаркит. Ҳазну аамҭазы азихьчаратә усбарҭақәа аҭҵааратә оперативтә уснагӡатәқәа мҩаԥыргоит ацәгьоура иалахәыз рхаҭарақәа рышьақәыргылареи раанкылареи рзы. Аҟәатәи ахшараиурҭа аҩны иатәу аҳәса рконсультациаҿы раԥхьаӡа акәны иаартхеит ахшароура иазыԥшу аҭаацәа рышкол. Ашкол официалла аартра иалахәын Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа, ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ алахәылацәа, аҳақьымцәа. Иарбан методқәоу рхы иадырхәало ахшараиура иазыԥшу анацәа? Абри атәы еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ иҟанаҵаз афинанстә цхыраара иабзоураны иаарту ашкол еиқәыршәоуп арҵагатә шәҟәқәеи зцәа-зтәымкәа иҟоу анацәа рзы иахәҭоу амаругақәеи рыла. Аԥҵарамзазы ареспубликатә хшараиурҭеи аҳәса рзы абжьгарҭатә ҭыԥи рспециалистцәа рзанааҭтә ҩаӡара ашьҭыхразы ирхысит акурсқәа ахшараиура иазыԥшу аҭаацәа аус рыдулара атәы зҳәо атемала. Уажәнатә имҩаԥыргахьеит акык-ҩбак акурсқәа ахшараиура иазыԥшу анацәа рзы. Алҵшәа бзиагьы аанарԥшхьеит. Ԥҳәыс лцәа анылтәым, даҽа ҟазшьақәак шьҭылхуеит, даҽа интересқәак лызцәырҵуеит, даҽа цәаныррақәак лызцәырҵуеит. Абра данааиуа, абас данахәаԥшуа, абри аҩыза дахьыҩнало, лгәы ҟанаҵоит, лгәы шьҭнахуеит ҳәа агәаанагара сымоуп. Аҳақьым убри лара зцәа зтәым аԥҳәыс длызнеиуеит, илзеиҭалҳәоит. Убри аамышьҭахь аҳақьым лԥышәара анылзеиҭалҳәо аамышьҭахь, сгәы иаанагоит уи зцәа зтәым даҽакала иаҳа лхы мҩаԥылгоит, лыхдырраҿ иааиуеит абри аҳақьым илалҳәаз ажәақәа. Ари ашкол аҿы зцәа зтәымкәа иҟоу анацәа ирзеиҭарҳәалоит жәымз рыҩныҵҟа рхы шымҩаԥыргаша. Иддырбалоит абаҩрҵәыратә ҽазыҟаҵарақәа, убри аан ирыларааӡоит ахы агәрагара, амшәара. Ахәыҷы данилак ашьҭахь ихылаԥшреи иааӡареи уҳәа изықәныҟәатәу аԥҟарақәа ирзааҭгылоит. Ари ашкол зныкала иаднакылоит быжьҩык-ааҩык аҳәса, зцәа зтәым аҳәса. Имҩаԥаҳгоит мчыбжьык знык, сааҭк иадамха. Иҟоуп аҳәса знык зызхо, иҟоуп ҩыџьа-хынтә, убри азы дҳамоуп аԥсихолог, дрыҿцәажәоит аҳәса, еиллыргоит шаҟантә иаар акәу арҭ аҳәса. Аӡәы знык-ҩынтәгьы лызхар алшоит. Ашкол аҿы имҩаԥысуа абри акурсқәа зегьы имҩаԥгахоит хәыда-ԥсада. Шәааҳаԥхьоит зегьы, есымша ҳашәзыԥшуп, ҳшәыцхраауеит ишҳалшо ала. Аԥсихологцәа, агинекологцәа, апедиатрцәа роуп ашкол аҿы акурсқәа мҩаԥызгало. Анра иазыԥшу дызҭагылоу амза инақәыршәаны ауп атема шалххо. Атеориеи апрактикеи еимадахоит. Иҟалоит алшара аспециалистцәа рахь узыргәамҵуа азҵаара аҭира. Убасгьы аус аулоит аԥсихолог иуада, хаҭалатәи аконсультациа ахьуоуша. Нала Чхинџьериаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа иаатит раԥхьатәи ареспубликатә жәлар рнапҟазаратә фестиваль «Ахьтәы напқәа». Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Иахьатәи аамҭазы адунеи зегьы аҟны еиԥш, ҳтәылаҿгьы аԥыжәара амоуп напыла иҟаҵоу, зыхә ҳараку амаҭәахәқәа ирылху анапкымҭақәа. Анышәаԥшьлыхқәеи амҿылхқәеи рыдагьы еиуеиԥшым анапҟазаратә хырхарҭақәа аҿиара амоуп иахьа Аԥсны. Акьанџьақәа рыԥҵара, аимхәыцқәа рыла ақәҵара, амилаҭ маҭәаӡахра, аласылахеи ақьаадлыхеи аус рыдулара, аҭыԥҳацәа рҩычагақәа рыԥҵара уҳәа убас иеиуеиԥшым ахырхарҭақәа знапы рылаку анапҟазацәа маҷҩым. Убарҭқәа инарымаданы, иахьа Аҟәа иаатит «Ахьтәы напқәа» ҳәа хьӡыс измоу анапҟазаратә фестиваль. Ари ацәыргақәҵа изнагеит жәлар рҟазара знапы алаку, аԥышәа змоу рыдагьы иахьа уажәраанӡа зхы ӡырзымгац, аха зус бзиабарала иазнеиуа аҿар. Аԥсны ирацәаҩуп аҟыбаҩ злоу ауаа. Ас еиԥш иҟоу афестивальқәа реиҿкаарагьы хықәкы хадас иамоуп аԥсуа напҟазацәа рӡыргареи рнаплыхқәа Аԥсны иаҭаауа асасцәа рыдгалареи. Хықәкыс иҳамоу аиҿкаацәа зегь раԥхьаӡа иргылан жәлар рҟазара аиҭарҿиара, ацхраара. Иахьа рыцҳараны иҟалеит, еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтә иааганы асувенирқәа, аҳамҭақәа ҳәа абра иаахәан ирго ҳасасцәа. Амилаҭ тематика зныԥшуа амаҭәарқәа, аҳамҭақәа маҷхеит. Аԥсшьаҩы иҭахуп Аԥснынтәи, Аԥсны игәалазыршәашагь игарц. Сгәы иаанагоит, абри еиԥш иҟоу ацәыргақәҵа, афестивальқәа цхыраагӡагоуп ари аҟазара ахкы арҿиараҿы. Афестиваль аҿы иара убас русумҭақәа цәырыргеит Аҟәатәи ахәыҷтәы рҿиаратә центр аусзуҩцәа. Гари Қьецба 18 шықәса ҵуеит ажәытәан аԥсуаа анхамҩаҿы рхы иадырхәоз амаҭәахәқәа рыҟаҵашьа аҿар идирҵоижьҭеи. Ари зызку, анкьаны аԥсуа ԥсыӡкра дамамшәан аԥсыӡ икуан, амшын ихоузым, аӡиас иавалангьы аԥсыӡ ркуан. Аӡгәы рхылшәаны аԥсыӡ никәо, икыз, агарҭа аниоузгьы абеи иҭеиҵон аԥсыӡ. Аԥсыӡ еидкыларҭа. Аԥсыӡ еидкыларҭа. Ари адарча ахьӡуп, ари аԥсыӡ антропус, ааԥын аԥсыӡ антропус, аӡы ихырҵон, аԥсыӡ абысԥыло иҭалон. Абысԥыло иҭалон. Нас арахь ҭыҵшьа амаӡамызт. Ари ҩышьҭханы аӡы лҭакәкәа ицон, аԥсыӡқәа ас напы иҭигон. Ари амҳара. Амҳара рҳәоит, ақәацә ахьӡуп. Ақәацәгьы рҳәоит, амҳарагьы рҳәоит. Ари, аҭаҳцәараҿы аҷкәын аҭаҳцәара дналалогьы, иан иаб иҿы нхашьа имаӡам, уи ԥхашьаран, ԥхашьаран азыҳәан. Абри иааицарсаны, иҩызцәеи иқәлацәеи иареи иҟраз, иааицарсаны иҟарҵоз ахыброуп. Афестиваль рхы аладырхәит 30-ҩык анапҟазацәа. Урҭ зегьы иранашьан адипломқәа. Ацәыргақәҵа аус аулоит декабр 20-нӡа. Жәлар рнапҟазаратә усумҭа абзиабаҩцәа зегьы ирымоуп алшара, иргәаԥхаз анапкымҭа аахәара. Алиса Шамԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәабаа-саба леир алшоит. Уахынла 3-8, ҽынла 4-10 градус рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара 14 градус.